Nos ta den e deliberashon ku gabinete di gobernador. Na momento ku nos a bin kinan djabièrnè siman pasá, nos a bin determiná, nos a bin i nos a bisa ku nos kier klaridat ariba e presupuesto di pais Aruba. E pueblo a para huntu ku nos akinanan. E pueblo a demostrá su solidaridat pa haña un klaridat ku e presupuesto di pais Aruba i nos a bisa ku nos no ta bai djaki tanten ku nos tin klaridat ariba e presupuesto di Aruba i nos ta keda aki te ora nos haña e klaridat nesesario. Nos ta hañando informashon pero nos no tin e klaridat ku nos ta deseá ariba e presupuesto di pais Aruba i p'esei nos ta keda aki. Deliberashonnan ta kontinuá i nos ta pidi e pueblo aserká mas akinanan pasobra nos no ta bai djakinan tanten ku nos tin klaridat ariba e presupuesto di e pueblo Arubano y nos ta entrega nos bida pa esaki y nos ta keda aki y lucha te na final. Pero kiko kiko precies ta pasando ku Hulanda anto? Pasobra tin un tin un tin un draft, tin un documento kende ta causando un problema awor aki, señor Eman. Pasobra mi ta mi ta sintiendo for di diferente angulo di Hulanda te hasta ku e cos ta manera done, pero tin un caminda y tin un cos ta stroba. Na Hulanda na e momento aki tin un situacion tenso den parlamento di Tweede Kamer. Na e momentonan aki ta tumando lugá e preparashonnan pa un debate den Tweede Kamer pasobra ku e esnan den parlamento a pidi pa e tur e desishonnan, e KB i tur e otro desishonnan ku a wòrdu tumá, wòrdu presentá na e Raad van State ku ta e órgano neutral pa husga e kasonan aki i gobièrnu di Hulanda ta nengando permanentemente pa e kaso wòrdu presentá dilanti Raad van State. Ta straña nos ku si bo ta sigur ku un desishon ku bo a tuma ta korekto, anto tòg bo no ke bai Raad van State. Kada bes ora ku nos presentá un lei, kosnan importante, nos ta bai Raad van Advies, tin bia nos ta gusta, tin bia nos no ta gusta e konseho, pero nos ta un estado di derecho. Hulanda, ku ta e estado di derecho na kual nos semper a pone komo ehèmpel pa nos, Awe gobierno ta tumando decisionnan cu ta kita derechonan fundamental di un partner den Reino y ora cu ta cana e proceso aki y Parlamento di Hulanda ta puntra presenta e procedura aki na Raad van State e ta nenga awe atrobe di bay Raad van State y laga Raad van State huzga e proceso aki. Anto esey ta straña nos masha hopi mes y p'esey nos ta bisa tin Kosnan ku ta sosediendo n'e momentonan aki ku ta bai hopi mas leu ku un presupuesto. Ta bai outonomia, ta bai estado di derecho, ta bai e formanan di proseder, no únikamente pa Aruba den Reino, pero awor tambe e formanan di proseder na Hulanda kaminda temanan asina esensial ta wòrdu pasá den un Konseho di Minister sin ku nan ta pasa e órgano konsultativo i sunan di konseho ku mester duna konseho ariba e temanan aki. Algo nunca bisto den e deterioro tambe di e propio posicion y estado di derecho di Hulanda ta tumando lugar na e momento aki critico y nos tambe naturalmente esey ta mas parti Hulanda, nos ta bay mira con e debate aki ta bay den Tweede Kamer den e dianan aki pa mira con Hulanda ta bay splica cu nan ta coriendo pa Raad van State duna su opinion ariba un decision asina importante cu a wordo tuma den e ultimo Rijksminister. Cuanto mas lo por wanta e situacion aki, señor Eman, pasobra e ta basta serio? Nos ta keda aki te ora nos haña claridad ariba e presupuesto. Nos kier pa nos gobernador cu mester firma e presupuesto bisa nos kico ta bay pasa cu e presupuesto. Sea e ta firm'é of e ta bay mand'ele pa Rijksministerraad pa e wordo anula, pero e mester bisa nos, e pueblo cu ta aki nana, y mi ta invita nos comunidad cu kier ta presente akinan pa ta hunto cu nos pa haña e informacion di kico ta pasando cu e presupuesto di pais Aruba. Nos kier claridad kico ta pasando cu e presupuesto di Aruba. No ta por nada nos ta haciendo e sacrificio aki, pasobra e derecho di presupuesto, e derecho autonomo di e pueblo aki ta wordo hunga cune na e momentonan aki y pa nos esaki ta inaceptabel y nos lo keda para aki hunto cu e pueblo te ora cu nos haña claridad di kico ta pasando cu e presupuesto di pais Aruba. Contactonan cu kende señor Eman ta hibando nan of kende hibando e contactonan aki? Nos tin na e momentonan aki Nicole Hoevertsz y señor Richard Arends den e gabinete di gobernador. Continuamente tin informacion ta bay bin, pero e claridad cu nos kier ariba e presupuesto di pais Aruba te awo e no por yega. Pueblo ta para den solo akinan drumi dia y anochi y no tin un respet pa un pueblo. Para mi no ta papia di prome minister si ta bay muri si of no, si gobernador no ta wori kesey, pueblo lo husga den futuro si esey ta e cos corecto di un gobernador pa haci. worry, pero mi ta worry si, ku e pueblo ta aki nan den solo, dia i anochi, i no ta duna respet na e pueblo pa duna e klaridat pa kual nan a bin para aki nan. E ta un preokupashon hopi, hopi grandi pa mi, ku nos pueblo ta wòrdu tratá di e forma aki, na e momento aki. Pueblo meresé klaridat kon ta para ku e presupuesto 2014, pa asina e pueblo sa ku e ta wòrdu tratá ku e respet nesesario, pasobra dignidat di e pueblo aki, nos ta para pe aki nan. Dank u, señor. Dank u.